Bulletin sungah na la laihsak un la made, Sia Cin Khen Kai, Sia Kaipi. Hehpihna tawh ding hen la khutbetna tawh ma pahtawina pia ni, muak ni. Topan thupha hong piaksak hen aw Sia. Dinte Pasian kammal tawh eite a dingin ah Topan kisam a sak teng hong pulak ziahziah ding hi. Amen. Inah tuni Bible study neih khop dingin ah Sawltak a lian 9-na sung en khawm ding hi hang. Tu zingsang Bible study nisim i Lai Siangtho sim a simte in mate, a tamzaw tuni i sim ding Lai Siangtho Bible study pen tampi tak hong huh ding kitel ding lamen hang. Bang hiam cih leh tu zingsang a i sim nisim i Lai Siangtho sim pen 1 panin ah 20 le 18 ciang mate. Tua tu zingsang a i sim ding Lai Siangtho hi in ah, tuni Bible study pen a kizom mate, 19 panin ah zingsang a sim khinte a dingin ah tampi tak kitel nop tuam ding mate, a paizia khat kitel ding hi cih. Inah dinte zong a tomin ah khatvei en kik ding hi hang. Sawltak a lian 9 a neu 19 panin ah 31-na en khawm ding hi hang maw. I mu kim nai a guai. I mu leh kituak takin a hanciam in a sim khawm ni maw. Khat, nih, thum. An a nek khit ciangin a tha hong hat kik hi. Saul in Damaskas khua-ah thu hilh. Damaskas khua-ah a om thu-um mite tawh tawlkhat sung om khawm hi. Kikhopna innte ah va pai-in, Jesu pen Pasian Tapa ahi hi, ci-in thuhilh ding a kipan hi. Ama thuhilh a za mi khempeuh in lamdang sa uh a, Pasian bia mi khempeuh, mi peuhpeuh Jerusalem khua sungah a thatpa hi lo ahi hiam? Hih lai-ah zong thu-um mite manin siampi liante kiangah a ciahpih kik dingin a hong pai hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin thuhilhna uh ah Saul zong siam semsem a, Jesu pen Khrist hi ci-in teltakin laktel ahih manin Damaskas khua a om Jew mite in a nial nading uh om lo hi. Tua zawh ni tampi khit ciangin Jew mite kikaikhawmin Saul thah sawm uh a, ahi zongin Saul in ama kisawm lamtak na phawk hi. Jew mite in Saul a thah theih nadingun sun a zanin a pang uh hi. Ahi zongin Saul nungzuite in zanin khuakulh tungah kahtohpihin kulh pualamah bawm tawh a khaisuk uh hi. Jerusalem khua-ah Saul pai-a thu-um mite tawh kipawl dingin a vaihawm hi. Ahi zongin amaute in Saul pen thu-um dingin na ngaihsun zo lo uh ahih manin a kihta mahmah uh hi. Tua ciangin Barnabas in Saul hong huh a, sawltakte kiangah Saul a va paipih hi. Lam a pai laitakin Saul in Topa a muhna thu, Topa in Saul kiangah a thugennate le Damaskas khua-ah Saul in hangtakin Jesu min tawh thu a hilhnate khempeuh sawltakte kiangah a gensak hi. Tua ahih manin Saul zong sawltakte tawh kikhawl a, Jerusalem khua sungah vak kawikawi-in Topa min tawh thu hilhin thu a hilh hi. Greek pau zang Jew mite tawh zong thu genkhawmin kisel uh a, amaute in Saul thah dingin vaihawm uh hi. Amaute in hih thu a phawk uh ciangin Caesarea khua-ah Saul paipih suk uh a, tua lai panin Tarsa khua-ah a ciahsak uh hi. Tua ahih manin Judea gam, Galilee gam le Samaria gam sunga a om pawlpite in bawlsiatna thuak nawn loin nuamtakin om uh a, Topa zahtakna tawh gamta uh ahih manin Kha Siangtho huhna tawh a mi khangin a kibehlap uh hi. Amen. Laisai. Manpha mahmah hi mate. Hi na, a diakin ah hih Sawltak a lian 9 pen Paul i nuntakna a kikhelna mate le Jesu tawh a kimuhna hi ve. Paul nuntakna lui a beisa, amah i nuntakna hi le pen bang hiam cih leh amah pen uliante sung khatah mi million khat mate hi na, thu-um mite a bawlsia ci maw. Tua khit ciang bang hi lai hiam cih leh amah pen thu-um mite zong that, tua lakah zong a vaihawmte hi na, Lai Siangtho a kanten a gente Stephen a kithahna zong pen Saul in thukimpih hi cih, Saul min zong na kigelh mate. Tua ahih manin ah Saul i nuntakna a lui pen ahih leh bel thu-um mite a dingin ah mi bawlsiapa mate, mi thatpa, lam khat panin ah mi lauhuaipa cih bangin ah kigen hi. Hih munah 1 panin ah 17, 18 khawng i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pasian vangliatna in Saul pen Damascus ah a pai laitakin ah na kaptuk hi. Bang dingin a pai hiam cih leh leihlai hi zong hi lo hi. Gospel zong hi lo in ah thu-um mite a mat theih nading le a diakin ah Damascus a om thu-um mite man in ah Jerusalem ah mate ciahpih in ah bawlsiat ding, thah ding a vaihawm. Suak taktak a a sep theih nadingin ah uliante siampite tung panin ah phalna lai mate document tampi honpi khat tawh kimuang taka Damascus ah hong pai Saul ahi ve. A hiangin ah Pasian vangliatna in tua lampi ah Saul a kaptuk ciangin ah a cih nading thei nawn lo in ah amah mah pen mimawh ahih lam. Aman pen mi, hih munah Jesu in bang ci hiam cih leh, nang kua na hiam Topa cih a dot ciangin ah Jesu in nong bawlsiat Jesu hing na kici e mate. Saul i ngaihsutna bel aman Jesu pen bawlsia lo ahi ve. Zong khoih kha lo ci nei mate. A hiangin ah Jesu in pen amah um mite a kibawlsiatna kei hong bawlsia hi uh teh ci hi. Halleluiah. I nuntakna sungah ei thu-um mite, mite in hong simmawh a hong bawlsiat leh ei hong simmawh hi lo a, ei hong bawlpa, hong piangsakpa simmawh ahih manin ah ei heh nading om lo a, hong bawlpa ei heh ding hi lel hi. Amen. Mi in hong simmawh a hong ko phial leh zong ei heh nawn lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ei hong ko hong gensia hi lo a, ei hong bawlpa, ei hong piangsakpa a gensia a zahpih manin ah Pasian in amaute na thuhilh lel ding hi. Hih munah zong Jesu mahmah in Saul kiangah bang ci hiam cih leh nong bawlsiatpa hing ci ngiat e. Saul i nuntakna Pasian vangliatna hong kap ciangin ah a mit in pen khua mu nawn lo in ah ni thum, sun thum le zan thum Barnabas i kepna sungah amah na na om hi. Ni thum khitteh a khut, Barnabas in a khut nga in ah Paul lu tungah mate thu a ngetsak khit ciangin ah a mit sung pana mate ngalip dan hong kikhia in ah tua teng panin ah khua hong mu kik hi ci hi. Hih tawh kisai in ah YouTube ah nidang in ah ka et zel tua TV Joshua mate, TV Joshua bangin hih dawi lutte pawl, a diakin ah hih gul a sungah dawi gul a lutte pawl bang delivery in a bawl ciangin ah pawlkhatte bang pen amah a mit mang ci e. Lai Siangtho khawng a sim ding teh Lai Siangtho pen mu thei lo ci. Lai pen mu thei lo. Eng lai dal, lai dang news khawng sim leh lam mu thei. Lai Siangtho khawng a sim ding hi leh mu thei lo, a mit mang cip ci. Tua hi ciangin aman suahtakna delivery in a bawl ciangin ah a mit pan a ngalip dan kikhia takpi e. Ken tua pen ka muh teh, aw, hih pen ahi thei mah hi ci-in ah, bangci dih a, confirm mate, ken bang sang nop sai. I nuntakna sungah Pasian vangliatna in hong kap khak a, Pasian vangliatna tawh kisuk khak teh ute naute, i tung pan bekbek ahi zongin ah, i sung pan nangawn in ah a hoih lote kikhia ding, taikhia ding ahi hi. Halleluiah. Paul mahmah mi gilopa, mi thatpa, mi bawlsiapa nuntakna panin ah Jesu tawh hong kimuh teh, Pasian vangliatna in hong kap ciangin ah a nuntakna lui panin ah nuntakna thak ah hong kilaih mawk hi. Halleluiah. Korin masa lian 5 a neu 17na sungah zong Pasian thu um a Jesu tawh a kipawl mite in pen nuntakna thak nei ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Ken Jesu um ing, piangthak ing ci-a i nuntakna a kikhel kei a leh, i nuntakna in a zuih kei a leh, i gamtatna, i kampauna a zuih kei a leh nuntakna thak nei nai lo cihna hi a. I kam bek kikhel khawng hi pan thei. I kam ciang khawng bek a piangthak khawng hi mai thei mate. Tua ahih manin ah Paul pen Jesu tawh hong kimuh taktak ciangin ah a nuntakna hong kikhel. Mi lui hihna panin ah mi thak, mi gilo hihna panin ah itna neipa hong suak hi. Mi simmawhpa dinmun panin ah mi it mahmah, mite a ding a deihsak, Jesu thu gupkhiatna a ngah nadingin ah bawlsiatna, amah mah satna mate. Rom-te i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Judah-te ngeina ah mihing khat pen 40 vei a kisat leh satkhuan om nawn lo hi ve, a nuntakna sungah maw. A hiangin ah amah pen a kibawlsiatna bangzah taka khauh hiam cih leh, kisat sat nuam ahih ciangin sat 39 vei bek kisat in ah, 40 pen cingsak lo deuh se ve. Tua ahih ciangin kisat kikkik thei a, 40 cing lo ahih ciang maw, a ut uh teh ci ding hiam mate. Thu mang a sak loh teh na na sat zel dan a ve, thum nga vei bang mate. 40 sat le sat kha nawn lo ding cia, 39 vei na na sat zel. Tua dan bek pen thum vei pan nga vei bang ka thuak hi ci mawk ahi ve. Bang hang tua zah dongin ah sat thuak ta leh Topa a dingin ah lungdamna thu gen veve hiam cih leh, a nuntakna lui panin a nuntakna thak kilaih mawk ahih manin ah. Halleluiah. Thu um mite muhdahna panin ah itna lamah kilaih mawk ahih ciangin, bangzah ta bawlsiatna thuak ta leh, haksatna thuak ta leh, hih ka thuaknate pen vantungah ka ngah ding thuphate, minpha, khamlukhute ka ngaihsut ciangin ah, hih a nengneng leitung nate, hamphatna, minthannate pen, bawlsiatna, satnate pen bangmah zong hi nai kei, ninneng tawh zong kibang lel ci lel hi. Halleluiah. Ei bel hih nin, Paul un ninneng mate, bang lel hi a cihte pen en deih lua kisa, khitui luang le, Topa aw, suai bilbang pia aw, suai zungbul, suai khing pia aw, mate, puan hong pia aw, cin sanzang leisak aw ci, mate, muk sanza mah suate ci khong om mai thei mate. Paul un tuate pen Pasian sungah bangci, ninneng bang lel ci lel hi. Tuate pen kuate nuntakna hiam cih leh, mi lui hihna panin ah mi thak nuntakna a nungtate bekin hih leitung nate pen ninneng zah in ah muh theihna nei hi. Halleluiah. I hamphatna tua hi, i suahtakna. Tua banga suakta kei leng pen nisim i nuntakna sungah a nei khat om le, aw, kei zong deih si ngei le, ci-a enna bek, huaihamna, ahih kei leh duhgawhna, deihgawhna cih bangte in hong luah ding in ah mi hehpih huai mahmah kisuak ding ahi ve. A hiang Jesu sungah tua teng khempeuh sangin a manpha zaw, leitung khempeuh sang a manpha zaw nuntakna Topa'n hong pia khin hi. Halleluiah. Suahtakna, hotkhiatna Topa'n hong pia khin a, tua i up a i san leh ei pen mi manpha mahmahte, mi thupi mahmahte hi hang ci-in ah Lai Siangtho in a gen hi. Paul mahmah zong a nuntakna lui panin ah nuntakna thakah Jesu Khrist sungah na kikhel hi. Halleluiah. Ei zong tua dingin ah Topa'n ei teng deih ahi hi. A beisa in ah Jesu i Topa thudon lohnate, amah biak nading ahi zongin ah mate, Topa phat nading ahi zong, ama maipha zong ding khawng i don lohnate panin ah, i thadahnate panin ah lawpna, halleluiah, i kin lohnate panin ah kinna Topa'n hong laih nuam ahi hi. I mi lui ngeina, leitung thu lamah mate, i pukna lam panin ah Topa kha thu lamah i dintang dingin ah Topa'n hong deih ahi hi. Halleluiah. Hih Jesu Khrist thawhkikna, Jesu Khrist sihna etsakna zong kici in ah, Paul pen ni sun thum le zan thum khuamu lo, khuamial sungah an zong ne lo hi ci hi. Jesu Khrist mahmah zong ei mihingte a dingin ah ni thum sung mate, sihna hankhuk sungah kisial in ah, a ni thum ni khit teh hong tho hi. Tua mah bangin ah Paul nuntakna sung mahmah zong Jesu Khrist sih bangin ah kha thu sungah amah mahmah khuamial sungah mawhna ci le sa khempeuh Topa'n sisak phot hi. Halleluiah. Ei zong Jesu tawh i kimuh leh ute naute, Topa sungah tua a hoih lo mawhna, gitlohna mate, tuate khuamial sungah beisak a, halleluiah, sisak a, Topa sungah nuntakna thak tawh a nungta kik ding, a tho kik dingin ah Topa'n eite hong deih ahi hi. Jesu Khrist a thawhkik bang tektek in ah Paul zong a mittawtna khuamial sung panin ah Topa'n khatvei nuntakna thak sungah thosak kik a, a tawcip mitte, a mialcip mitte Topan vaksak kik hi. Ei zong i nuntakna sungah Jesu tawh i kimuh le bel, ute naute, Topan a tawcip mitte Topan hong vaksak kik ding a. Halleluiah. Nidangin a i it zawh lohte hong itsak ding a, i maisak zawh lohte hong maisak zo ding a. Halleluiah. Nidangin a mi khat i bawlsiat nopna, mi khat i huh nop lohnate panin ah, Paul lu bangin ah mi khat a dingin ah deihsak takin ah, mate, nuntakna pia liangin ah huh nopna, panpih nopna Topan tua kha hong guan ding ahi hi. Halleluiah. Ei zong i nuntakna sungah Jesu gumpa le honpa sanga, Jesu tawh nisima i tonkhop a, amah tawh i sihkhop a, amah thawhkik bangah i thawhkik le, ute naute, nuntakna thakah a nungtate i hih manin ah, Topa deihna bangin ah Paul lu in limgen mahmah hi ve. Paul lu lai khat 13, mate, ahih kei leh 14, a lai khatnate sungah i et ciangin ah, Jesu Khrist hehpihna thuphate a sang mite in tua hehpihna tawh a tutu ding, tua tawh lungkim ding ang deih lo a, tua i san thupha hehpihnate tungtawnin ah mite a ding thupha ahi dongin ah Topan hong deih ahihnate limtakin ah hong na gen hi. Halleluiah. Nuntakna pha tawh, gamtat pha tawh nungta mite, thu um lo mite in, mate, eite khuavak banga hong mu a, oh, hih thu um mite a gamtat dan uh, a kampau dan uh etlawm si e, zaknop huai si e, pawlpi nop huai si e, cih bangin ah i khuavakte hong muh dingin ah i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. I thuppihte mahmah sung pana zong ci bangin ah i al ding i Topan eite hong deih hi. Halleluiah. Mite in eite tawh hong kikholh teh, eite hong ciap teh, oh, amah al si e, thu nuam si e, nuam si e, mate, kipawl nuam, kisuakta vo, i kha nop vo, hong cih ding a, ci banga i al ding pen i Topan eite hong deih ahi hi. Tua pen Jesu Khrist sunga nuntakna thakah Paul lu banga nungta, amen, Pasian vangliatna tawh a kimute i hih dingin ah Topan eite hong deih ahi hi, ci-in ah, thu masa ci ding hiam, mate, Sawltak a lian 1, tuni a i Bible, tuni a nisim a i sim ding Lai Siangtho tuni a pen hong gen hi. Tuni a i sim Bible study pen ahih leh a tawpin ah en ni in ah, khatna bang kimu hiam cih leh, Paul lu in a neu 19na an a nek khit ciangin a tha hong hat kik hi ci hi. Hih a gen nopna in bang hiam cih leh, a beisa ci dih hiam, mate, amah pen sun thum le zan thum sung, mate, mit mang, mit khua mu lo in ah, an zong ne lo in ah om laitak panin ah, amah khua hong muh kik teh, Paul lu in an hong ne kik pan. An hong ne kik ciangin ah bang piang hiam cih leh, a tha hong hat kik, ahih kei leh a tha hong dim kik hi ci hi. Ei zong a beisa in ah, mate, mittaw bangin ah khuamial nuntakna sungah lamet bei, thanem, lungkiden kei nuntakna sung panin ah Jesu Khrist sungah i thawhkik ciangin ah, halleluiah, i nuntak ciangin ah Topan amah kiang pan hong pai kha an thahatna thakte hong guan ding a, halleluiah, i sep ngei lohnate Topan hong semsak ta ding hi. Halleluiah. I tun ngei lohna munah Topan ama itna lungdamna thu hong tangkosak ding. Amen. Hong pulaksak ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua thahatna thak tawh Topan ama mite, amah sungah si a, amah tawh si khawm a, mate, mawhna sungah si khawm a, Khrist sungah a thokikte sungah Topan tua kha thahatnate guan hi cih tua thu khatna gen nuam hi hang. A nihna a bang en leng deih hiam cih leh, tua mah in ah, tua Pasian thu sungah a thokikte in pen upna le lametna nei in ah nungta hi cih tua zong behlap nuam hi hang. A neu 20na sungah zong bang gen hiam cih leh, Paul lu a neu 20na, kikhopna innte ah va pai-in Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in thu a hilh hi ci hi. Nidangin ah pen no Jesu umte ci-in ah mi a bawlsia pa in ah tua a bawlsiat Jesu min mah thuhilhna nei hi ci hi. Halleluiah. Eite zong nidangin ah i gen loh, mate, i thudon loh Pasian thu pen thudon in ah Pasian Jesu pen Pasian Tapa hi, eite hong gumpa hi ci-a tua lungdamna thu a gen ding, ei thu um mite, a piangthak mite i Topa in, Paul in a nuntakna sung hong lah mah bangin ah eite zong tua bang a nungta dingin ah i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. A tomin a gen semsem ni in ah, a neu 21na, amah pen 21na bang ci hiam cih leh, ama thuhilhna a za mi khempeuh in lamdang sa uh a, Pasian a bia mi peuhpeuh Jerusalem khua sungah a thatpa hi lo hiam ci hi. Hih pen ama nuntakna lui a etkikna le a kimawhsakna hi ve. Um zo lo, sang zo lo cihna hi. Bang hang hiam cih leh amah pen mi bawlsiapa le tua Damascus a paina vai zong pen thu um mite a man ding, mate a kaikhia ding, a puakhia ding pa hi lo hiam cih pen amau na na tel lua ahih manin ah na na sang zo lo hi. Hih munah bang en leng deih ka hiam cih leh ei zong upna sungah a diakin ah i piangthak cil lai-a, mate, zu khong, kham ahih kei leh siatna tuamtuam panin ah i kikhel ciangin ah pawlkhatte in hong up ding, hong san ding pen baihsa lo ahi ve. Ahi hang Paul pen tuate tawh na na buai lo hi. A uppa tawh buai lel hi. Halleluiah. A nuntakna tawh lak ziau lel hi aman. Amen. Mite in bel hih mi bawlsiapa, mi thatpa, mi man, ei mahmah tua man ding hong paipa hi lo maw ci-in ah gen ta leh, aman pen a nuntakna tawh lakin ah puk kik nawn lo. Halleluiah. Sia kik nawn lo in ah nuntakna thak tawh nungta suak cih pen kimu hi. Halleluiah. 22na bang kimu hiam cih leh, Pasian thuhilhna sungah zong Paul pen siam semsem hi ci hi. Halleluiah. Topa sungah i kidiah a, Topa sungah i suah kik a, ama sungah i nuntak nak leh nisim i nuntakna sungah khantohna om semsem ding cihna kimu hi. Halleluiah. Piangthak, Jesu sungah kidiah, Jesu sungah kibual cihna i khantohna a kimuh kei leh ei mahmah zong i kisiat lai ding kisam ahi hi. Paul mahmah zong Jesu Khrist upna sungah tua lungdamna thute hong genna ah siam semsem hi ci hi. Amah mah pen khantohna kimu bek hi lo in ah mite in ama khantohna mu hi ci hi. Halleluiah. Eite zong pen mite in hong et teh khangto ve ci-a hong ci ngiat ding in ah hanciam ding hi hang. Halleluiah. I kampauna, i gamtatna, thu um mite etteh ding, thu um mite i san theih ding, nek theih ding in ah, amen, i nuntak ding tuni in ah a thakin ah khatvei kihanthawn nuam hi hang. A neu 23 pan 25 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Paul a kithah sawmna kimu hi. Ahi hangin ah a thu uppih mite in ah, thu umte in ah Paul a si loh nading, a suahtak theih nading in ah panpih ci hi. Halleluiah. Tua thupi sa ing, ute naute. I nuntakna sungah ei thu um mite i kihuai ding, amen, i kidon ding, i kihuh ding thupi mahmah hi. Kei bang thu ka nget teh a diakin ah bang dan a thu ngen zaw ka hiam cih leh, leitungah gal tuamtuam om napi in ah Topa, leitung bup ah gal hong daisak in ci-a ken thu ngen khol lo hi ngei. Lai Siangtho a tangtun zong hi mai thei ciangin en gen thei lo e maw. Gal kido, sihna khong, dahna khong i thuak pen en Pasian deihna tel lo e. Ahi hangin ah bang dan a ken thu ngen ka hiam cih leh, Topa, a munmun a phualphual a om galphualte ah thu um mite hong kepsak in, nangman hong cingsak in, hong vaksak in ci-in ah thu ngen zaw. Bang hiam cih leh thu um lo mite thuah ding zong Topan a piangsak, Lai Siangtho sungah zong gen khin ahih manin ah, leitung bup khempeuh piangthak ding a thu i nget hang pen piangthak khol lo ding hi leitung bup maw. Kawlgam bup kikhel nading, leitung bup kikhel nading a thu i nget hang zong hong kikhel lo thei. Bang hang hiam cih leh Pasian in tua mawhna ahih kei leh a migilo ngiat ding zong a piangsak om ci mawk ahi ve, Lai Siangtho sungah, Paunakte sungah zong maw. En migilote, Pasian in migilo ding a piangsakte piangthak nading i nget leh bel i thungetna ngah hak mahmah ding ahi ve. Tua hi ciangin thu um mite Topan hong kep ngiat nading, thu um mite hong kibehlap ngiat nading, halleluiah, thu um mite Topan hong vak ngiat nading thu ngen zaw ding hi hang. Gal sungte ah Topan hong kep nading, amen. Tua ding a ei thu um mite khat le khat sum le pai tawh i piak zawh kei phial zongin ah thungetna tawh sem thei lai ahih manin ah thu ngetsak ding hi hang. Halleluiah. Tua pen i sep theihna lian pen ahi hi. A neu 26na bang kimu hiam cih leh, Paul pen a thu umpihte in zong bang ci hiam cih leh, sang zo lo, zong um zo lo, na na muang lah hi. A neu 26na sungah, ahi zongin amaute in Saul pen thu um dingin na na ngaihsun zo lo uh ahih manin na kihta mahmah uh hi ci hi. I nuntakna sungah zong mate, misia mahmah khat hong kikhel teh san hak ding khong zong ei lam pan om thei e mate. Bang hang en a nuntakna lui a siatna nak tel lua ih ciangah kisang zo lo thei. A yang ken hih munah bang thang pia nuam ka hiam cih leh, Jesu Khrist hun honpa le gumpa a sang mi khat bangzah takah a nuntakna a beisa hun sia mah ta leh, ei lam panin a mate i gensiat khak loh ding, eite i kam hangin a thanem kik loh dingin ah eite in i kamte kikem ding hi hang. I thuppih mite a thanem khak loh nading i kampaute kidawm ding hi hang. Amen. Amau nuntakna sang zo kei kha mah ni. I theihna nun, a nuntakna i theihna zong om kha mah inteh. Tuate pen Topan maisak khin ahih leh bang hang en maisak lah ding? Halleluiah. Topan sang zo ahih leh bang hang en sang zo lo ding? Ei thu um mite in Pasian nungzui, Jesu nungzuite i hih manin ah Jesu sante sang ding hi hang. Jesu itte it zawh sawm lel ding hi hang. Amen. A neu 27na ah, bang kimu hiam cih leh, Barnabas in Paul a panpih tintenna na na kimu hi. Paul pen a lawmte in ah na na sang zo lo bek tham lo in ah, makaite mate thup sungah a diakin ah, Jerusalem a ciah kik teh, hih nungzuipite lakah pen amah pen a beisa a nuntakna pen na kithei lua ih ciang na kisang zo lo. A hiangin ah Barnabas in Paul pen na na dinpih, na na panpih in ah amah pen Jesu tawh a kimu, a nuntakna kikhel, tua bek tham lo Jesu mahmah pen Pasian Tapa hi ci a thugennate khong teci na pangsak mawk hi. Ei zong i thu-upna sungah tua bangin ah a khangthakte ci ding hiam mate, hong kikhel thak a piangthakte pen i panpih ding, i dinpih ding zong thupi hi. Pawlkhat ten pen a piangthak nai lo khong na sa mai thei. Tua dan a gen hi lo, amah piangthak takpi hi. A nuntakna en in, a gamtatna en in, hong hoih toto ding hi, hong kilamphat ding hi, ci-a en tha i piak ding zong thupi ka sa hi. Halleluiah. En pen a beisa teng bek muhsak in ah, tua tungtawn ah en pen mi khat pen mate gensia thei hi hang. Sang zo lo thei hi hang. Jesu sungah tua teng khempeuh beisak a. Amen. Jesu itte it in ah, Jesu sanzawhte i sanzawh nadingin ah ei mahmah zong kisin ding hi hang. Amen. Barnabas pen Paul a dingin ah kha thu lamah khapa ci ding hi hang, a mentor ahi ve. Barnabas pen, hih Lai Siangtho i sim teh, Paul le Barnabas hong kikhen hi ven maw, a gospel paina. Bang hang hiam cih leh Paul in John Mark pen amah zuih nading deih lo. Bang hang hiam cih leh John Mark pen ut teh pai lo, ut teh amah thu a, thu na mang mel lo dan ahih ciangin Paul in nawngkaisa amah gospel paina na na zuihsak lo in ah amah tawh na kikhen ding deih e, nusiat ding deih, Timothy bek tawh a nasepna zom ding deih. A yang Barnabas pen a thupi dan pen tua John Mark pen na na pantah. Paul zong pen Barnabas hi kep mah, a pattah mai ve, a na hut, a na dinpih mai ve. Tua hi ciah Barnabas pen kha thu lamah a picing ahi ve. Paul mah a, a piangthak ci ding hiam mate, kha thu lamah a picing khangham ahih manin ah, aman hih kha thu lamah nawi ni laite ci ding hiam mate, a khangno laite pen na na panpih tinten, na na dinpih tinten mentor khat ahih lam kimu hi. Ei zong thu-upna sungah ei thu-umte mate, no ate, no khangthakte cih dan a mate, ci lo a, ei kha thu sungah picing hi i cih leh, kei pen senior hing i cih leh, halleluiah, i nuai a, kha thu lamah hong naupangte pen i kep ding, i pantah ding, i gensiat loh ding, i nawlkhin loh ding thupi mahmah ka sa hi. Barnabas nuntakna ka simkhakna sungah amah pen, thu-um mi, thu-um thakte i mate, khangthakte a dingin ah amah pen mentor khat hi ci-in ah na kigen hi. Tua ahih manin ah eite in zong mate, kha thu sung lamah ei khangham a kisate in mate, kha thu sungah hong piangthak cilte pen i kep ding, i pattah ding, i thuhilh ding mate, tua pen kisam mahmah hi ci-in ah ken hih tungtawn ah mukhia ing. A neu 28na sungah zong bang gen hiam cih leh, Paul pen sawltakte tawh a kikholhna sungah a neu 28na tawmkhat hong en pak ni in ah, tua ahih manin Saul zong sawltakte tawh kikhawl a, Jerusalem khua sungah vak kawkaw in Topa min tawh hangtakin thu a hilh hi ci. Hih munah bang thu thupi sa ka hiam cih leh, Saul a kici mate Paulu hong piangthak ciangin ah, kei piangthak ta, Jesu gumpa le honpa sang ta ci a, amah kia tang leng a, kei pen event a ci a zan len lo dan ahi ve. Amah a mentate, halleluiah, thu-um masate, Jesu nungzuite, sawltakte nung mah na na zui tinten, na na pawlpih cih pen kimu hi. Ei zong kha thu sungah i piangthak cil pen dawimangpa'n hong su nuam, min zong hong puksak nuam ahih manin ah, i kha thu lamah i pate ci ding hiam mate, i mi masate nung i zuih tinten ding, tuate tawh i kikholh phot ding thupi ka sa hi. Amaute i pattah nuai-ah, amaute i thuhilhna nuai-ah, bangci dia, tabeh i khan ngam ding zong thupi ka sa hi. Paulu zong kum tampi tak tabeh khan hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kum a tawm pen kum 3 sang tamzaw hi cih pen kimu hi. Tua ahih manin ah ei thu-um thakte zong mate, i pianthak laitak kilawp lua ahih manin ah biakinn khawng pen, bangci dia, kihawm thawh mate. Ina, hihte khamangthang om nawn lopi ci a, pualam khawng taimang sawm in ah, khamangthangte lakah kihel in ah, amau zong mangthang suak cih khawng om ahi ve mate. Tua dan lo ding a, i kip mahmah ding a, mate, ei mahmah training ci dia mate, tabeh i khan phot ding thupi mahmah hi. Halleluiah. 29na sungah zong, dina tawh kibang in ah Paul zong a kithah kik sawmna kimu in ah, a tawpna i hun cing ahih manin ah, khat kong gen nop, 31na sungah thupi mahmah. I vekpi in ah simkhawm ni, 31na maw, tua pen thupi mahmah hi. Khat, nih, thum. Tua ahih manin Judea gam, Galilee gam le Samaria gam sunga om pawlpite in a bawlsiatna thuak nawn loin nuamtakin om uh a, Topa zahtakna tawh gamta uh ahih manin Kha Siangtho huhna tawh mi khangin a kibehlap uh hi. Halleluiah. Paulu hong kikhel a hong piangthakte maw, thu-um mite lungdam uh hi. Halleluiah. I pianthak kei le bel mite a ding a nawngkaipi, a lauhuaipi hong kisuak thei ding hi. Paulu hong kikhelte hih munah a diakin ah, Judea gam, Galilee gam sung, Samaria gam sung le pawlpi tuamtuam a mate thu-um mite bawlsiatna pana suak tata ahih manin ah lungnuam uh hi ci hi. Halleluiah. Na pianthakna hangin ah mite lungnuam ngiat ta hen. Mite lungnopna mu ngiat ta hen. Lungdamna mu ngiat ta hen. Jesu hoihna mu ngiat ta hen. Halleluiah. Hih munah nung ni li ni-a, Kawlgam pan hong pai Sia Muang ahi ta maw, Sia Mang ahi tel nawn pak keng in ah a genna, amah a pianthak khit zawh bang ci hiam cih leh, a innkuanpihte in suahtakna ngah, ganhingte in zong suahtakna ngah a cih pen mate phawk mahmah ka hi ve. Paulu zong hong kikhel a hong piangthak ciangin ah thu-um mite in suahtakna ngah in ah bang ci, Kha Siangtho huhna tawh amaute in Topa zahtak in ah bang ci a leh, mite khangin ah kibehlap ziahziah ci mawk hi. Halleluiah. I pianthakna sungah mite in suahtakna ngah hen la, Topa tawh kimuhna ngah hen la. Halleluiah. Mite khangin ah kibehlap ziahziah ngiat ta hen. Tua pen ei thu-um mite i nuntak zia ding hih munah Paulu in hong gen ahi hi. Amen. Paulu hong lah nuntakna bangin ah ei thu-um mite in zong, amen, i pianthakna, i gamtatna, i kampauna tawh lakkhia in ah mite a dingin ah khuavak ci bangin ah al ding ngiat ding thu-um mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei leh.